cómottu gusól gorí aiyóre nomás foijjé, uzu no goré, gaa dúi diri, gusól goijjé diri mani. Te añí hoóidde ki gusól goijjó, uzu banaiyó né, hammamot uzu banai no faré. Hammamot tuñí gusól gorí ar uzu bana foribó, nomás óibo né? Íte hoódde óibo, añí hoóidde no óibo, añí hoóidde amattú, añára era bazar dile, ó añí gurúfor mazé hoói di, one zani hoói dibo. En hoiyar to gurúfor mazé hoói sai diriya. Honi ekka zuwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó uggwá añár báiye diyan sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Ek nombor sual óilde, uggwá maincé hammamot dhukiyóre, hammamot goliyóre, íba gusól goijjé uzu no goré. Abe gusól íba loiyóre uzu no goré de yíanor duara íbaye nomás foillé nomás ki sóiyi óibo náki no óibo? Dui nombor sual óilde, honó uggwá maincóttu sóida wajib óiye, íba attahiya céc gorí baade, íbattú sóida sóud dite búli giyé goi, abar attahiya cúru goijjé. Ar manúic uggwáye ki goríbo? Añí añár sailor duní sualor juab loiyóre házir óiyi. والله ولي التوفيق. Añár sailor foila sualor juab óilde ki, gusól hoóde uggwá uzulla bóli kafi ówadde nomás sombonde zaiyóre gusólor hók dóilla asé. Foila nombor óilde gusól hoóde uggwá amre muballa bóli uggwáye gusól goijjé de. Zeén niki uggwá age lóti fak saf asé, íbattú ekka sáta óiye fán lager, sóile sáta ínoré ekka gorí dur goríbolla, otóba thánda hásel goríbolla. E dóronor gusól uggwá uzulla bóli kafi no óibo. Zodiyó beiye gusólor mazé uzur niyot goillé óddo, kiyólla uzur mazé tortib hoóde yián corto. Tóile e dóronor gusólor duara íbaye uzu no goríyo zodi endilla gusól gorí félaiyé de óile, tóile e gusól loiyóre nomás zodi endilla ki foijjé de óile, íbattú nomás yíanoré abar louthai diya foribó. Dui lombor mazé óilde, gusól zeggwá niki goijjé uggwáye amre wajibolla bóli gusól goijjé de. Íbaró janabotor gusól wajib óiye, otóba maiyafuain háiz edde nefasottú endilla ki fak óiye goi. Tóile e thaimor mazé gusól gorédde óile, yó goillé amre wajibolla íbaye gusól gorédde. Tóile gusól yó uggwá uzulla bóli yó uggwá kafi ói zaiboi. Kiyólla, cóñço hádos hoóde uggwá dhoóñr hádosor bútore góli táke. Tóile zettóma dhoóñr hádos ekkán niki asé, yían gusólor duara zettóma de soli zaiboi, yían uçí zaiboi. Tóile cóñço hádos ekkán niki asé, yían uçí za, botori koula, yían hámaha uçí zaiboi. E hotálla, janabotor gusól edde, háiz edde, nefasor zodi endilla gusól goijjé de óile, tóile e gusól yó uggwár duara íballa uzu foijjonto endilla ki goijjé de monzilat ói zaiboi. E gusól yó uggwá loiyóre íbaye nomás foijjé de óile nomás sóiyi ói zaiboi. Tin lombor mazé óilde, amre mustahabolla bóli uggwáye gusól goijjé de, zeén niki jumar gusól. Abe ehón gusól yó uggwár mazé aiyóre ahlem ókkolor ektelaf óiye. Ehón e yó uggwár zekkán niki endilla uzu asé, uzur zekkán niki hádos asé, yían ki uçí zaiboi gusól íbar duara náki no uçíbo? Eçé ek nombor koul óilde ki, Hanabala ókkolor mozahabor mazé hoóde e zekkán niki uzur zekkán hádos asé, yían uçí zaiboi gusólor duara. Amre mustahabolla zodi gusól goillé yó. Dui lombor koul óilde ki, hoóde jumar gusól zeggwá niki asé uggwá uzulla bóli kafi ói no zaiboi. Bazi ki zodi endilla ki jumar gusól gorana wajib hoiyé de enta e foijjonto, tóile tará hoitó saádde ki, hoóde uzulla bóli jumar gusól zeggwá niki asé uggwá kafi no óibo. Bolke hámaha uggwáttu gusólor fúañti uzu táa foribó. Tóile uzu gorónan to gusólor age zodi ebbe, gusólor age zodi uzu no de óile yó uggwáttu gusólor baade uzu gorá foribó. Endilla ahlem ókkolor endilla koul yían asé. Hozorot Cék Ibne Usaimin rohimahullah tañí formadde, hoóde thánda hásel gorá yó uggwá ebadot no, yían etaat no. Ze honó kiyé thánda hásel goríbolla gusól goijjé de óile, tóile e gusól yó uggwá uzulla bóli kafi ói no zaiboi. Tóile uzulla bóli endilla ki kafi óibo de, janabotor gusól otóba maiyafuaindóttu háiz edde nefas zodi bon óiye de óile, tóile ettór mazé e gusól yó uggwár duara yó uggwár uzulla ki óibo de, kafi óibo de. Há, gusól mustahab zeggwá niki asé, e gusól mustahab yó uggwá, zeén niki ehramolla bóli endilla ki gorá, gusól gorá, yó uggwá endilla uzulla bóli kafi no óibo. Endilla jumar din zodi gusól goré de óile, íbaye zodi uzu no goríyore zodi endilla ki gusól, zodi endilla ki goijjé de óile, tóile e gusól yó uggwár duara yó endilla uzulla bóli ki ói no zaiboi, kafi ói no zaiboi. Tóile mot hotá aiyér de, uzulla bóli kafi óibo de, mattro gusól, ze gusól endilla jonabotor duara endilla ki gusól óiye, otóba háiz edde nefas bon óiye de yá, ei hísabe zaiyóre gusól óiye, tóile e gusól yó uggúa uzulla foijjonto endilla kafi ói zaiboi de. Zodi amre muballa de endilla ze niki gusóle juma asé, gusóle mosnun asé, e gusóle mosnun e iín uzulla bóli kafi ói no zaiboi. Tóile iínor mazé uggúattu zodi óse endilla íbaye fori félaiye de óile, tóile yíanor mazé íbattu ki gorá foribó? Abar louthai nomásore fori diya foribó. Baki ze honó ki jumar nomásore íbaye mone goijjé de, gusól zodi endilla goijjé de óile uzulla bóli kafi ói zagói. Tóile yar foroborti íbattu zana óiye de ki, íba gusóle juma zeggúa niki goijjé, íbar duara íbar uzulla bóli endilla kafi no. Héen zodi íbattu zana óiye de óile, tóile ettór mazé ahle ókkolor bútottu endilla ki bazuki formar de ki, hóde íbaye ziín niki age nomás fori félaiye de asé, nomás iínore íbare louthaibólla bóli huá no zaibó. Kiyólla bazu ahle ókkole endilla ki jaiz korar diyé de asé. Íbar hañsé zettór mazé íbaye nos no foóñse, nos no fa, tóile hísabe zaiyóre íbare endilla mazur thóra za, tóile íbaye yar age jumar gusól zekkán niki asé, uggúar age íbaye endilla uzu no goré, otóba gusól gorí baade uzu no goré, héen zodi ódde óile, tóile íbaye bazukiyór endilla koul hísabe zaiyóre íbaye amol goijjé de yíanor duara íbattu abar jumar nomásolla bóli zeggúa niki endilla gusól goijjíl asé, e gusól uggúa loiyóre ziín niki nomás foijjé de asé, iínore abar louthai diya no foribó. Yar fore dusá lombor endilla ki sualor juab óilde, zeggúa niki íbattu sójida sóu wajib accíl, íbattu búli giyé goi, attahiyat céc gorí baade abar íbaye attahiyat cúru goijjé. Ótukkunor mazé íbattu yar zodi foijjé de óile, tóile ettór mazé íbattu ar attahiyat endilla ki céc gorá no foribó. Zottukkunor mazé yar foijjé, ótukkunor mazé íbaye sójida sóu zodi endilla dedde óile, íbar nomás íballa bóli sóhi ói zaiboi. Kiyólla íbar zeggúa niki attahiyatu fora asé, yían íbar zimmar mazé íba adai gorí félaiye, e hotálla íbaye zottukkunor mazé yar foijjé, ótukkunor mazé sójida sóu zodi endilla de félaiye de óile, tóile ettór mazé uggúar nomás sóhi ói zaiboi. Uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óilo acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wajibor dara ziín sójida sóu aiyé de, iín dóro nofóile no sójida de, ecerakor, tahajjud, duka, e nofóile agói nomás, nofóile nomás mazé ki sójida sóu diya foribó, engori foribó de, mone goijjé de. Buijjó né de? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíantu añár uggwá aziz báiye ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar kúlasa óiye de, 14 wán wajib nomásor mazé ziín asé, iín, yáni, ze honó nomásot, nowafel ók, ecerakor nomás ók, tar baade asé tahajjudor nomás ók, ze honó nomásor mazé ki iín wajib náki fokot foroz nomásor mazé? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé, naam. Nomásor mazé ziín, yáni nomásor dákhil cói mazé eriya, ziín arkanus sala, masalan faraizus sala, wajibatus sala, sunanus sala, ziín asé, iín fottíek nomásor mazé. Hás gorí foroz nomásolla bóli honó no. Ze honó nomásot. Iín witiror nomás ók, tahajjudor nomás ók, ene nowafel nomás ók, ecerakor nomás ók, ze honó nomásor mazé iín ki hoó, faa za foribó. Faraizus sala, ziín arkanus sala asé, iín zodi nofol nomás foredde yó, honikka zodi fout goijjé de óile rukun, ei surotor mazé rukun torok gorónor mazé dui hálot. Honikka búlor sáñte torok goijjé, otóba zani fúni torok goijjé. Zani fúni torok goillé e surotor mazé nomás yían kensel ói zaibói. Iín nofol nomás óilok, foroz nomás óilok, witir óilok, zendilla nomás óilok, salatut tahajjud óilok. Zodi búlor sáñte torok goijjé de óile rukun, e surotor mazé ziyán rukun torok goijjó, yían eada goillé ói zaibó fokot. Mukammal nomás louta no foribó. Wa amma wajibatus sala, Ín foroz nomaz óilok, forozor gair óilok, onekiya zodi wajib torok goille, íbar uore sójidatu suhu wajib. Kéyal goijjó né ki hoi? Wa amma sunnot honikka zodi torok goijjé de óile, e surotor mazé íbar uore sójidatu suhu wajib no. Kintu min babil ihtiyat, sójidatu suhu za doonnan aula wa afdal, honikka zodi sunnot torok goijjé de óile. No dile, yián elzami, wajib hísabe hono no. Ene min babil ihtiyat en hoiddo. Te etolla buli ore murubbi ókkol, ze hono nomaz añí forir niki, ín or mazé añárattu fottí ek cizor riayat gora foribo. Arkanus sala, wajibatus sala, sunanus sala. Bas, bái, ende buzar de hodin foroz nomaz fokot, oinno nomaz mazé no. Yián golot. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.